Los ronquidos pueden deberse a una roncopatía simple, que es simplemente el ruido que hace la vía aérea superior al colapsarse. Pues puede ser porque la persona esté más cansada, porque haya bebido un poco de alcohol, porque esté un poco más dormida de la cuenta, pero luego hay otra patología que es la roncopatía junto con la apnea del sueño, que es muy importante diagnosticar bien, puesto que la apnea del sueño aumenta el riesgo de enfermedades cardíacas, de infarto de miocardio, de hipertensión arterial, de patologías que son muy importantes de tratar y de diagnosticar a tiempo. Actualmente existen muchos medios para diagnosticar la apnea del sueño, que es una patología que va a caballo de varias especialidades y que a los otorrinos nos corresponde ser los cirujanos.